Ég vissi það. Ég vissi það. Vissi það. Þú vissi það. Þú hélst og vissi það bara. Já. Það er það. Góð daginn, Sigurður. Góð daginn. Það segir þetta við. Alabama, Arkansas, I do love my mom, pa, not the way that I do love you. Well, holy moly, real life, you're the apple of my eye. Girl, I never loved one like you. Man, oh man, you're my best friend. I scream it too. Heavy pumpkin pie, chocolate candy, Jesus Christ. Ain't nothing please me more than you. Oh, oh, let me go on love. Ég veit ekki hvernig ég þora að knúsa þér, sko. Ég ætla samt að knúsa þér, sko. Can we get a picture? Yeah. Cool. Yeah. Got the mint on it, huh? Every day? Are you going to the bar? No, no, we don't drink. Drink. He doesn't drink, man. Boats and boats and waterfalls, alleyways and payphone calls. That's true. Left until we think we're down. Barefoot on the summer night. Never could be sweeter than with you. I have to give a picture to my husband. Hefðu, ég er að ætla að sækja vinnu sem maður verið að auglýsa eftir þér. Every day I'm shuffling.
revenge. We get mine, don't be mad, now stop. One more shot for us, another round. Please fill up a cup, don't mess around. We just wanna see you shake it up. Now you home with me. You're naked now. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Get up, get up, get up, get up, get up, get up, get up. Þetta er geðvegt, jú, alveg hefði, sko. Nei, alls ekki bara. Nú var ég pega fyrir þér. Jú, ég var, já, það var það. Nei, alls gott, það. Á ég ekki pega fyrir þér? Jú. Þetta býrðir það, nei, ekki fyrsta skara. Við beðum fyrir þessum fallega degi og fyrir þessum fallega manni sem situr hérna á bekk með okkur. Við beðum fyrir því að hann er góðan dag og þú kom inn í lífans og snerti við honum heilagur fæðir. Og sýnir hann leiðin að heilagur fæðir. Við beðum fyrir því að við getum bara átt góðan dag og að þú læknir okkur með þetta. Mjög svo nöfnig að leið. Já, já. Það verður kjöld ekki. Góður að því. Fyrst ekki hérna, ok? Hvað við allir gera? Já! Já! En hann opið það með því! Það er innu það. Úr með það bara. Herru, þetta er bara til þínu skan, ég hefða, þetta er svona til þess að sýna bara hverju ég ætti að fara að giftast. Yellow mama, you looking good. See you on the play with a player from the hood. Come holler at me, you got it like that. Big Snoop Dogg with the lead pussycat. I show you how I go that. Yeah, I wanna throw that. Me and you one-on-one, treat it like a show that. You look at me and I look at you. I'm reaching for your shirt, what you want me to do? Stekku dagsins og hérna ég er alveg að fram komin bara, ég er alveg búinn á því eftir að mikið annarsaman dag og hérna mér langar bara að þakka kærlega vinum mínum og myndatökumanninum, ekki gleyma myndatökumanninum og bara öllum þeir sem koma að stekkjunni kærlega fyrir, já, klárlega flottustu vinina og hérna og þetta er klárlega dagur sem ég gleymi aldrei. Takk kærlega fyrir mig.